Arawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang hkawng ai mungga hpe htan tsun na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe tsun dan hkra kabu chyeju dum ai re. Shadana de mungga lam mi bang hpang hkrat mat ai re. Ministry e kaw bang na ya ndai de bai kayin wa lam rai sai. Wora mahti nten mahti o sa de sa nga jang gaw, dana de lam mi jan du mat ai lam rai sai. Dana de mungga hkam la ai ni zawn hpa de hkam la ni nga na re. Rai timung, dana zawn nanhte Karai Kasang hkawng ai mungga hpe hkam la nga ai hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang gaw baw si makawp maga mara ya na, galaw lam yawng mayawng hta chyeju hkam la lu u ga, dana de Karai Kasang hkawng ai mungga hpe hkam la ga. Anhte hpawt ni gaw Easter Sunday rai nga ai re ai. Easter Sunday de n du shi yang gaw, Good Friday rai ai. Good Friday gaw Madu Yesu Hkristu shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai, manga ya shana hpe anhte masat na galaw lam mung rai nga ai re ai. Dai majaw anhte matu ahkyak hte gaw Good Friday wudang hta si hkam ai lam, anhte hpe hkye hkrang la lam rai nga ai. Hpa de na nhtoi gaw bai hkrung rawt wa nhtoi rai nga ai re ai. Ndai lahkawng n nga yang gaw, anhte shinggyim masha ni gaw dam dam mat ai ni rai sai, Karai Kasang e daw hka mat ai ni rai sai, Karai hte ging dam mat ai ni rai sai. Rai tim, Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a ga madat mara nna, hkan nang hkan sa na anhte shinggyim masha ni hpe si hkam ai, lup makoi hkrum bai hkrung rawt wa ai lam gaw anhte a matu grai ahkyak ai lam rai nga ai, ngu nna yawng hkra hpe chye na shangun mayu re ai. Akyu hpyi ga, Karai Kasang e, chyeju dum ai, dai na mungga ntsa hta shaman rit, chye na hkawng hkrang shangun rit, Yesu ntsa akyu hpyi na mungga hpe hkam la law. Amen. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 24, daw kaji 36 hta, shanhte dai lam chyawm tsun nga ma yang, shi hkum nan shanhte a ka-ang e tsap nga nna, shanhte ngwi pyaw nga myit ga, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Yesu Hkristu gaw si hkam na, lup makoi hkrum na, bai hkrung rawt wa shaloi mungkan ntsa hta, Yesu Hkristu hkrung rawt wa lam hpe mungkan ntsa hta nampat langai lang mu ai ni gaw anung kasha ni re ngu hpe chye lu ai re ai. Mari, laga Mari hte Magdala, Mari hte Magdala ni rai nga ai. Ya dai ni hpa magam bungli mi galaw law ai, sawng hpa mi nga nga kaning rai mi re, kadai shawng du ai shadu ni, anung shawng du ai grau nna, zet lasau, zet lasau e, la nyang kai n kam yang gaw, yup shana tawng a su jang bai pawt wa re, myi man bai nhkying dan wa re, bungli sa wa ga nga yang hpa hka shadu shanai lu taw nga re, nawku jawng sa wa ga nga yang gaw, ara masap ndai masap, a na taw nga n re ni, la nanhte nga sat ga law, wa sat ga law, nga jang she mai law, sa mi lu na re nga yang, tian koi a koi nga, shawng du ai, dai num ni gaw yawng yawng gaw e shawng du ai, Yesu Hkristu hkrung rawt wa shaloi mung e, nampat langai lang sa mu, nampat jaw madu jan lu ai ni num ni hpe n mai shawn ai, sumsaw lu ni sumsaw ni hpe n mai shawn ai, grai ahkyak ai nga lu nanhte ni, num ngu ni mu, nu la ngu ni ga gade gak gak nga tim num n nga jang, grai chye yawn ai n re ni, ga gak gak nga tim bat ni nga jang, taw shara shi shara gaw n rai mat ai, law law nga ai re. Ya n kam n sham ai hpung masha ni gaw kaning nga ta? Mi yu hpala Hkrit ya mi reng rai le, n rai. Shinggyim masha ga, ni de ni sa kaba wa law, si ai nhtoi mung ni de ni ten du wa sai law, tsun nga rai tim, anhte kam sham ai shinggyim masha ni gaw, lani hte lani, htani htana asak hkrung ai ngu de, du wa magang ai lam rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 11 daw kaji 26 hta, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Ahkrung nga nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung si ai, galoi mung n hkrum na ra ai ga, ndai hpe nang kam n ni, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat ai rai timung, ahkrung nga na ra ai, asak hkrung nga nna, ngai hpe kamsham ai wa kadai rai timung, si ai galoi n hkrum nga na ra ai, nga tsun. I, asak hkrung nga nna da, asak hkrung ai shaloi da lu, si mat ai shaloi n mai kamsham sai lu, Yesu hpe wa. Asak hkrung nga nna, i, nga tsun. Asak hkrung nga ai hkying aten hta, shi hpe kamsham wa, kadai mung da, galoi mung si ai ngu n nga na ra ai da. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkam la kamsham sai wa gaw, galoi mung si ai ngu n nga ai, htani htana ahkrung nga na rai nga ai. Dai wa Yesu hpe kamsham ai wa htu sha mai lu la ai ahkaw ahkang re ngu na chye na shangun mayu ai re ai. Ya Yesu Hkristu hkrung rawt wa na ma anhte matu nan rai sai. Hkrung rawt wa ai majaw, anhte hkrung rawt ai hpe sa kamsham ai majaw, shi zawn ahkrung nga na lam rai nga ai. Ya mungkan ntsa hta hpara shaje ni, nnan hpara shaje ni, grai shaje ni sumpum sumpam nga re, rai tim shanhte ni gaw bai si mat ai, bai hkrung rawt wa lam ngu n nga ai, ndai, bukta bata grai nga yang, wa shan sha na kan mase na, wa shan sha kan mase myi hpraw galau na si rai nga, yawng bai hkrung rawt ai ni n hkrung rawt ai. Dai ni, anhte kamsham nga Madu Yesu Hkristu gaw, Lai wa sai shi ning 2000 ning jan hta, lup makoi hkrum na, bai hkrung rawt wa ai. Dai ni ten hkra galoi mung nsi anga nga Karai Kasang re. Shi hpe kamsham ai ni gaw shi zawn, anhte nsi chye zawn, anhte mung Karai Kasang a kamsham, Karai Kasang a chyeju marang e, shi a marang e, anhte ning galoi mung htani htana si ngu nga, ahkrung nga ni, anhte tai wa sai re ai. Maigan hkan e nga jang, Good Friday hpe grai manu shadan ai, Singapore mi re, Philippines mi re, American mi re, gara mung mi re, i. Manga ya shana Good Friday nga jang, grai manu shadan ai. Ya anhte Myen mungdan kata gaw Good Friday galaw ai, nawku hpung gaw naw n mu mada ai, anhte KBC hkalap hpung kata hkalap naw n mu mada ai. Rai timung, Catholic nawku hpung ni gaw Good Friday hpe galaw ai lam law law nga Myen mung kata kaw na rai timung, Yesu Hkristu si hkam ai lam hpe sakse hku nna i, hkam ai lam hpe myit dum nga na matu, masha pya sat galaw na galaw ai e. Grai hkrak ai, ya anhte Myen mungdan gaw galaw naw mu ai, hpunau Catholic ni galaw ai mu ai, laga hpung gaw myit kachyi kachyaw galaw ai nga, bai tim maigan shara shagu hkan yang gaw, Good Friday hpe grai manu shadan ai, Yesu Hkristu wudang ntsa n si hkam yang, shi lup makoi ai lam n hkrum yang, dai ni anhte htani htana asak n lu la ai re. Shi a si hkam ai, shi a lup makoi hkrum ai, shi a sai hkaw hkam ai, shi a tup zingri lam gaw anhte a matu gaw, manu dawdan n lu ai hkungga kaba, kumhpaw kumhpa kaba rai nga ai. Yesu a asak nawng kau ai majaw, anhte hkye hkrang la hkrum ai re. Maigan hkan nga jang, n rai yaw, sha de chyum jaw sa dung, maigan hkan chyum jaw sa dung nga jang, Good Friday hpe grai manu shadan ai e. Kaga ten pyi poi daw ni sha, Good Friday shana, manga ya shana poi daw, achyi achyi galaw ai yaw. Dai shana, grai sin sa de lung ai ni, palawng hkyeng hkrai hkrai hpun ai law, nu e wa ai, tara hkaw sa sha ma ni hkra. Palawng hkyeng hpun ai rai nga, mahkawn hkawn ai nga jang, o, Yesu a dwi daw, Yesu a asai de mahkawn ning hkawn ai, hka nyap hte pru lu, hkum bai hte pya lu, sara byin chye hkrap ai ngu, myit prwi si hte pya, nhkyung si hte pya, n hkrap ai nga lu, na dai gaw, jaw sai shut ai, shat ai ngu hkrap kau ka, Yesu si hkam ai lam wa, anhte a matu n di hte wa, kaba la ai amu she rai nga ai. Hkristan worship woi hkawn ai ni mahkra bai lu, buk e, bak e nga lu. A la la la, hpu up sara ni grai hkap, Yesu anhte majaw n di di n ging di hkrum ai wa, poi daw jawm hkam la, poi daw gawm hpai hpe gari ai gaw, yu dai zawn na Yesu Hkristu a si hkam ai lam hpe bai myit dum ai lam rai nga ai. Dai majaw Good Friday hpe grai manu shadan ra ai. Dai shaloi gaw yawng hkra palawng ahkyeng hpun ai. Rai timung, bai hpa de na nhtoi hta gaw, bai hkrung rawt wa ai nhtoi hpe, laban nhtoi hpe masat dan da i. Bai hkrung rawt wa ai nhtoi hpe chye lang shaloi gaw, palawng hkyeng n hpun sai, palawng asit n hpun sai, palawng shaba nsam n hpun sai. Yawng hkra palawng hpraw hpun, hpung up hpung sara leadership yawng hkra, awng padang lu ai mahkawn hkawn na, pyaw lu, pyaw lu, pyaw lu, ye, grai pyaw ai, dai hku na galaw ai, dai ni, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai majaw, anhte Karai Kasang kashat ai lu ai, sumsing kashat ai lu ai, sumsing sumgan hpe anhte hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju re, dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte ni n mai malap nga ai, shi a hkrung rawt wa gaw anhte matu grai akyu rawng nga ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai re ai. Yawhan laika daw kaba 11 daw kaji 25 hta, bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt wa ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai da, ngai gaw bai hkrung rawt wa ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai, nga na tsun nga ai. Langai Korinhtu laika daw kaba 15 daw kaji 14 hta, Hkristu gaw bai n hkrung rawt yang gaw, anhte a hkaw dan ai ga kaman lila rai nga ai hte, nanhte a makam masham mung kaman lila sha rai nga ai. Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam n nga sai kaw nna gaw, da yaw, anhte a hkaw tsun dan ai kaman lila sha re da, masu ai sakse sha re da, daw kaji 15 gaw matu hti mu lu nga ai. Nanhte a kamsham ai lam mung da, hpa akyu nga ai, kaman lila sha rai nga ai, nga tsun nga ai. Rai timung, Yesu hkrung rawt wa ai a marang e, rai timung, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai marang e, anhte a matu myit mada shara nga ai, anhte hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang nga ai ngu hpe kam ai majaw, ndai ni Hkristan hpe galoi mung na madun yang a karum yang nga, hpang na htani htana asak e, mahkra Karai Kasang gaw anhte a matu dachyut dawdan da chyalu rai sai. Myit pu myit ru ai lam mahkra Karai Kasang jahkoi kau ya na, na shawng lam mahkra hpe shi naw shawng tai ya na, galu kaba lam de woi sa wa ai gaw, anhte a matu hkye hkrang la na bai hkrung rawt wa ai Madu rai nga ai. Dai majaw anhte Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang na matu hkap la kamsham nna, Karai Kasang tsaw awng sharawng gaw asak hkrung nga na, a grau nna dai hpe madung tawn nna, asak hkrung nga ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Dai majaw, anhte hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut ra, chye ai ga, Lama na ndai mungkan kaw na she pru ai yang e ga de wa sa na i, n chye sai law nga na, ngaw a byam taw ni, ngaw ngaw re hpang hkrat taw na ra. Yesu Hkristu gaw anhte hpe hkye hkrang la ngut sai, ngu hpe hkap la kamsham ra. Dai me wa si yang e chye baw rai nga, nang wa su si nnan du wen nga, nang wa grai kahpun nga, dan nga ni nga. Yesu tsun ai gaw, ya kaw na chye ra da, yaw, ja kaw na chye ra da, tinang sa na lam hpe ndai mungkan ga ngu gaw, hkring dat, lata la na shara re. Ngai rai sumsing mungdan ni, ngai rai de, nhtang hkying hkyem tsang na i, sumsing mungdan de, Hkristu shaga shalun la de lung na i, dai sha de, dai majaw, anhte hkye hkrang la lam grai myit mahkut ra. ကယ်တင်ခြင်းစိတ်ချမှုရဲ့ 1 ယောဟန်ကြီး 3 အငယ် 13၊ 14၊ 15 e, dai rai nga, 1 Yawhan a ga daw kaba 3, daw kaji 13, 14. Grai ahkya grai yaw, hkye hkrang la myit mu myit hkut ai. Myit mu myit hkut ra, Ehpesu laika daw kaba 2, daw kaji 9 hte 10. Grai ahkya grai law. Kamsham ai marang e, chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum ai. Dai gaw magam bungli kaw nna n rai. Yesu hpe kamsham ai majaw, chyeju hte sha Karai Kasang kasha tai wa lu ai, ta yaw. Dai majaw, dai ni kamsham ai majaw sha sumsing mungdan du ai. Nang kam jang na du na, na madu wa kam jang na madu wa du na. Na a makam na kasha ni hkye la hkrum na le, na a makam a majaw na madu jan mu hkye la hkrum na n rai. Kam ai wa sha sumsing mungdan ga pyaw law n rai ni, Karai Kasang anhte hpe shaga la sharai anhte lung na rai nga. Ya nang Yesu Hkristu hpe n hkap la n kamsham jang, bai le hkan ma ai sai, hpa nga sai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai rai yang, second coming of Jesus Christ, Madu Yesu Hkristu lahkawng nang bai yu sa wa i, shaloi 7000 hta nang a pyaw sha tsang sha du gade she pyaw na n le? I, rapture ချီဆောင်ခြင်း bai shaga la hkrum ai i, shalun la hkrum ai, Yesu gaw shi hpe kamsham yawng hkra hpe talai tsun ai na, shaga shalun ai na, dai gaw kadai lawm na ta? Yesu hpe hkap la kamsham wa, Yesu a dazik dawk hkam da hkrum sai wa, wenyi dazik dawk hkam da hkrum sai wa sha, wenyi dazik dawk da hkrum sai wa sha, sumsing mungdan du lu na rai nga ai. Dai majaw, dai ni kam mungkan ga ntsa nga nga ahkying aten hta, tinang kam ai makam masham e kahprai kashai n rai sha, asak hkrung nga na grai ahkyak ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Ya prat gaw Yesu tsun da ai, dik wa sai law, Mahte laika daw kaba 24 daw kaji, ngai kaw na hta htum hkra hti yu ai shaloi, myihtoi masu paw pru na law, makam amyu myu paw pru na law, Yesu masu paw pru na law, nga nga nga. Ya Amerika mungdan hta ngai Yesu re ngai nga. Nga nga le, shi sha le loi mungkan dai se le, se ten hta mung kai nga lai wa sai. Dai wa hpe nawku ya kai nga nga le, kaning re masha matsan yan ni hkum shadu law, daw ban law, na ni asuya de na manum na ahkaw ahkang a ni nawku si nga ma le, shi Yesu re nga kam ai kam. Yesu re nga num lahkawng pyi bai lu ai. Dan de ni loi dung za galaw ni, Karai Kasang gaw tsun ga, sabum kaw rawng ai nga dem hkum kam mu da, ndai hkan kaw rawng nga nga dem hkum kam mu nga tsun nga. Yesu Hkristu galoi bai yu sa na ba gaw da. Kadai n chye da yaw, kadai n chye da, shi pyi n chye da yaw, kadai chye da, lamu kasa n chye da, Kawa Karai Kasang langai sha chye ai, ngu hpe, shi tsun nga ai, dai majaw, tinang makam hpe kaja nga nga kang, hkap la ga, kang nga kang na grai ahkyak ai re ai. Mungga wa le wa gaw gade shara hku di mai madat ai re nga ai, nang tan nga ngai da ra ai. Nang kam madat yang madat du, rai timung, makam masham n shun na grai ahkyak ai. Magai sa mungga re nga Chyum daw langai mi shi na, anu manga la rim Karai Kasang chyeju re nga nang hkap la na ni, nang hkap la yang nang shut sai gaw n rai ni. Karai Kasang chyeju re, anu mali lu la rim chyeju re nga, ya hkyi ya lu lu um Karai Kasang chyeju re nga, ya hpyen lu lu um Karai Kasang chyeju, sa lu lu um Karai Kasang chyeju re nga. Hka nawku jawng n sa ra sai, akyu n hpyi ra sai, htam shi n bang ra sai, hka n mau wa ni, manawn masum ai lam n galaw ra sai nga. Anhte gaw n san seng ai, nanhte hpe naw n mai shakram ai nga ni hka. Dai nga anhte katut yang nang n mau ra ni? Dai majaw, Karai Kasang a mungga hte n htan sha ai hpung grai grai law law nga ai. Dai majaw mungga mung grai ta na madat ra nang, shanhte mungga shagu re nga na, dan re nang madat jang, shanhte na prai shi nang kaw shang wa na ye. Shanhte hkam la makam nang kaw shang wa jang, nang shanhte tsun ai a jaw dum sai gaw, num mali la rim chyi chyi ri, hi hi hi, na mi shang wa mayu na rai nga. Na pyi sagu shabrang ni, ala mali lu la tim hkrai hkrak ai ta, lu chyeju nga nang ai sagu na nga sa lu lu wa jam rai. Dai majaw ya nkau mi chyeju tara hpe loi tung sai hkrai nga gaw, hkye hkrang la hkrum sai gaw, hpa nang su dim hpa nna, aja, tsa lu dim Karai Kasang chyeju re da, nga lu. Dai majaw rai nga masha ni yu yang kasi lamang la hpa hpa nga. Yu yang gun lu na zan hpa nga, am hpa am nga. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye hkrang la ngut sai re i, mungga hpe atsawm sha hkam la ra. Ya hte sha ngai online masum mali ya rai sai ngai hpaw madat taw nga. ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ လုံးဝမပယ်နဲ့။ Se hpu, dahpu di, Yesu hpyit di, nga hku e an. Sara Tsai Ye rai nga, dai aba mi hpung rai nga ma, nhpa laika mare n chye, Chyum laika masa hku n hkan, kajaw kaja hpe n jaw kaja hku gale up, di gaw, grai mau ai. Htam shi hpe mung Yesu re, Yesu gaw Yesu, htam shi gaw htam shi, dai hku galaw htam shi n bang na sai ta ga, n mau ra ni. Htam shi n bang na, matsan ahkyung si mat wa. Dai wa dan nga tsun ai ngu gaw, matsan tsi jaw sha taw ga rai nga. Nkau mi htam shi pyi n kam nang, kai na ra kai kabu gaw n bang nga re nga, kai hkrak sai nga, shi hpung de lu, hpa an hpa am nga. Dai majaw hpang tut ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe wudang ntsa si hkam ai, anhte a matu re ai. Dai majaw makam masham gaw hkrak sha hkan nang hkan sa ra ai. Mungga hpe mung ka la ra ngai, mungga langai madat yung ai nga jang, madat sai, galoi madat sai. Ndai wa doctrine jashut. Ya, madat ai manghkang ni, dai madat madat ai jang, shi tsun ai jaw ai shadu wa chye ai, dai shang wa na, wenyi ana rai nga ai, wenyi manghkang, wenyi ana ku wa nga ai nga, tara hkaw sa wa masha langai mi hpe hkaw yang, shut jang dai wa si ai, masha law hpe yang masha law si ai, tsi su sara wa gaw, tsi sara wun wa gaw, masha langai hpe kalang mi anyaw jang, kalang mi hte si ai. N re ni, masha langai si ai, tara hkaw sara wa, masha mun lam a ntsa tara hkaw sha, hkaw jang, dai masha mun lam yawng hkra, wenyi si mat ai, makam masham lam da mat wa. Dai majaw, grai ahkyak ai ya, sara gaw sha na wenyi hpa hkying mungga hpe law madat ai, sara kaba John Rawthon ni a mungga law madat ai, sara kaba Billy Graham ni, sara kaba Kenneth Hagin ni, sara kaba Kenneth Copeland ni a mungga hpe madat ai. Nye wenyi hpa hkying ni re ai, a madat ai. Dai sha re ai masha ngu gaw, law law, madat u. Rai timung, doctrine jashut law law nga ai, dai majaw, tam dat chye ra ai ngu na, tam dat chye ra ai ngu na, chye na shangun mayu ai re. Ya nkau mi, tinang mungga grup de, nye mungga grup de shang rit le, nye mungga dat ya rit le nga, dan nga hkan hkwi nye nga nga ma. Kai, nang mung dat yu le, ngu na tsun tsun nga i. Dan nga nkau mi sara shama re ai machye dan nga ni grai nga, rai timung ngai gaw kadai n tsun ma. Dai majaw, nanhte yawng Karai Kasang hkrung ai mungga hpe, Karai Kasang mungga hte hkrak hkan nang hkan sa nga na grai ahkyak ai, ngu na chye na shangun mayu. Ya Kachin Christian Assembly langai mi hpaw dan da, dai gaw, chyoi de lu wun, da me QR code ne mu wun se ya, QR code gaw n shang ai. Comment gaw masha law law yu wa ni, dai shang hkam la na, hkam la na nga ni hpe chyu bang dan da re. Ya nkau mi QR code sa dat sai nga jang, shang hkrai shang, shang hkrai shang. Karum hpung QR code bang dat, Wora mungga grup QR bang dat. Hkam latsa gaw n rai na, hkam lanai gaw n rai, dan re ni grai nga, dai majaw atsawm sha bang ai nga. Nkau mi dai hkan na masha shaw hkrai shaw la, shaw hkrai shaw la. Dai zawn ni, mungga shara shagu madat hkrai madat, hpung sha ni lam dam mat wa ni nga ai. Mungga hkum madat, n madat ra hpe, madat ra law, Karai Kasang mungga re gaw n re. Rai timung, Karai Kasang hkrung ai mungga de hkrak, lama taya ni ai, Karai Kasang mungga de bung pye ai, htap htuk ai, kai ai hpe anhte Chyum laika, hpa de bung ai ta, hpaze ma de bung wa, shawa num hte bung wa, dai majaw, anhte wenyi lam hta mung, tinang kam ai makam hta, ngang ngang kang kang, ni kahpai kashen rai Yesu Hkristu hpe si ai ten du hkra, manoi manat na grai ahkyak ai. Ya nkau mi n kam ai gaw dai zawn ni, chying mi kyu hpyi yu ai Karai Kasang, madat jang ai n rai ai Karai Kasang re nga, ngai hpyi gaw madat nga, jaba sa wot yu, lungseng bawk bawk sha wa, Karai Kasang kaw na n rai nga, ya kabu gara lam n du u gaw, dai majaw, anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang ra sharawng gaw asak hkrung ai grai ahkyak ai, tinang kam ai makam hpe hkrak, hkap la kamsham ra ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Tinang wenyi masa lam grau na rawt jat galu kaba wa jang, grau galu kaba wa mayu jang, grau nna jaw kaja hku nna, Karai Kasang a mungga hte tinang asak hkrun lam hpe n-gun jaw na, wenyi lam galu kaba wa ra ai, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n-gun jaw ai re ai. Dai majaw, lu la ai ahkying aten hpe manu shadan ga, Karai Kasang tsaw awng shawng hku, tinang asak hkrun lam hta, gawgap sa wa ga, nga na dai lam n-gun jaw sai re. Naw galu jan nanhte tam yu nga, ya nanhte yu nga, dung na mata de gade re sai hku pyi n chye. Grai re sai, grai chyu ba. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA NNA 101.45 re ai. Grai chyeju kaba sai, God bless you all. A head that once was crowned with thorns is crowned with glory now. The Savior knelt to wash our feet. Now at his feet we bow. The one who wore our sin and shame, now robed in majesty, the radiance of perfect love now shines for all to see. Your name, your name is victory. All praise will rise to Christ our King. Your name, your name is victory. All praise will rise to Christ our King. The fear that held us now gives way to him who is our peace. His final breath upon the cross is now alive in me. And your name, your name is victory. All praise will rise to Christ our King. Your name, your name is victory. All praise will rise to Christ our King. Yeah. By your Spirit I will rise from the ashes of defeat. The resurrected King is resurrecting me. In your name I come alive to declare your victory. The resurrected King is resurrecting me. By your Spirit I will rise from the ashes of defeat. The resurrected King is resurrecting me. In your name I come alive to declare your victory. Come on. The resurrected King is resurrecting me. By your Spirit I will rise from the ashes of defeat. The resurrected King is resurrecting me. In your name I come alive to declare your victory. tomb where soldiers watched in vain was borrowed for 3 days. His body there would not remain. Our God